Daymi qqaren awal yezmer ad k-yesderwec. Yella yiwen n ṭṭbib yesɛa mmi-s ad yesɛu azal n 30 n sna di leɛmer-is. Mmi-s-agi-ni yehlek lehlak ur nḥellu. Kkes-d d acu ur yexdim baba-s-agi-ni, umeɛna yegguma ad yeḥlu uqcic-nni. Mmi-s-agi yettidir di lehlakat, yettṣiḥi, yezga meskin yuḍen. Yuɣal d acu i yexdem mmi-s-agi? Yenna-yas i baba-s: "A ba, di leɛnaya-k, ma ur tṣeddqeḍ ara, lḥaǧa yellan deg-i tenfeɛ, amar ad yesfaydi yis wayeḍ." D acu d-yeqsed dagi? Tigeẓẓal, ul, ayen nniḍen arkulli, ma yezmer ad t-id-kksen seg wagini, ad ten-iṣeddeq ɣef umuḍin nniḍen, amar ad t-id-isellek. Yuɣal baba-s-agi yella d ṭṭbib, yettupiri, yekkes-d d acu ur yexdim, nenna-d, ur yessaweḍ ara ad iṣubi mmi-s-agi-ni. Yuɣal mmi-s-agi-ni yenṭer, yekcem ɣer l'hôpital. Mi yeqqim akkenni di l'hôpital, iwala iman-is simal simal la ikeffu, yuɣal yenna-yasen i yifermliyen, yenna-yas: "Awit-iyi-d un papier ad senyiɣ belli atan mi ara mmteɣ, s kra n lḥaǧa yellan deg-i tenfeɛ, atan ad tt-ṣeddqeɣ." Yuɣal wwin-as-d lkaɣeḍ-nni, baba-s-nni mi yeḥḍer dinna, yettru kan, ur yumin ara ad yaweḍ mmi-s-nni ɣer liḥala-nni, yuɣal yessenya lkaɣeḍ-nni. Yerna akkenni azal n ssmana yewweḍ leɛfu Rebbi. Yuɣal baba-s-nni ur yezmir ara ad t-yennal, xas akkenni d amejjay yettupiri, ur yezmir ara ad t-yennal, d mmi-s. Ma d ṭṭebbat nniḍen, ruḥen kksen-as-d ayen walan yenfeɛ i wakken-nni ad t-ṣeddqen umuḍin nniḍen. Tikkelt-nni, yella yiwen akkenni yehlek. Yehlek d tigeẓẓal-ines. Anwa ad t-yupirin? D baba-s n uqcic-nni. Yuɣal wwin-as tigeẓẓal. Ur snin ara pulan tigeẓẓal-nni. Yuɣal yupiri-t baba-s n win akken yemmuten, ixdem-as l'opération, yeẓẓa-yas tigeẓẓal nniḍen, yuɣal terra-yas i l'opération-nni. Ferḥen imawlan n win akken ihelken, yeffeɣ si l'hôpital winna. Yuɣal tameddit, yemlal-d un responsable de laboratoire dinna di l'hôpital. Mi t-id-yemlal akkenni, yenna-yas: "Atan, c'est un plaisir, terra-yas-id l'opération-nni n win akken i d-ikecmen yumayna." Yenna-yas: "Ḥemdullah fell-as, atan yeḥla, yeffeɣ ɣef iman-is." Yenna-yas: "Mi akken i t-walaɣ, mmektaɣ-d mmi-nni." Yuɣal yenna-yas le responsable laboratoire-nni, yenna-yas: "Imi d-temmektiḍ mmi-k-nni, ɛṭi-t ṣṣaḥa i mmi-k-nni, imi i iṣeddeq akk ayen akken yesɛa deg-s yelha." Yuɣal yenna-yas: "Tigeẓẓal-nni teẓẓiḍ akken-nni, teẓriḍ n pulant-tent neɣ ala?" Yuɣal yenna-yas ṭṭbib-nni: "Ur ẓriɣ ara." Yenna-yas: "D tigeẓẓal n mmi-k." Yuɣal winna ṭṭbib-nni yefqeɛ, yexleɛ, yeṭṭef aqerruy-is. Yenna-yas: "D tigeẓẓal n mmi i ẓẓiɣ. Tigeẓẓal n mmi ṭṭfeɣ-tent akka s ufus-iw, ẓẓiɣ-tent." Yuɣal winna yekcem-d tameddit-nni s axxam. Tameṭṭut-is twala-t yefqeɛ, ibeddel wudem-is, mačči d amdan-nni i iruḥen. Ur t-yesseḥzen ara mmi-s-nni akken i t-yesseḥzen lḥaǧa-nni imi tt-yeẓẓa di lɛebd nniḍen. Yuɣal yeddiguti, yeqqim yeḥbes iman-is daxel texxamt akkenni. Tameṭṭut-is teqqar-as kan d acu yellan, d acu yellan. Yuɣal mi akken i s-d-yeḥka, yuɣal tameṭṭut-nni-ines tefqeɛ ula d nettat. Yuɣal ṭṭbib-nni teddawar-as daxel uqerruy-is, teddawar-as daxel uqerruy-is, akkenni d agguren ur yeffiɣ ara seg uxxam, almi d-yeggra meskin iruḥ deg-sent yedderwec. Ad twalim kan belli ababat, mi ara isel s waṭṭan n mmi-s ihellek, imi yexdem tagini dɣa ikemmel mliḥ mliḥ. Daymi qqaren, mi ara yehlek yiwen, i yettaḍnen mliḥ mliḥ d imawlan.